Paul? Paul, dio, ie? Ti'n misio neu hyn? Dos o ma! Just 1 munud dwi'n gofyn, just 1 munud o dy amser. 1 munud. Oce, ta. 1 funud. Gyrra ni 1 munud. Ma' 'na bobl yn dy fywyd sydd dy angen o hyd. Dy fam, dy dad, dy nain a'r tad cyd. Dy hamster Betty sydd wedi dod i dweud helo. Pan ma' bywyd yn gadal chdi lawr, Lala mynd law, a ti'n teimlo am pum teimlo, o dan cwmwl o digalon rhyd fawr. can lwbig o belwn pum paw. Da ni'n gwybod ti'n mynd teimlo cant y bych ti'n waith os ti'n smasho dy ben ar y palmant. Gymaint o beth a ti'n wedi neud i ddarfod dy fywyd mor fuan. Dysgu dreifio, prynu tŷ, llofruddio ty lluan. Da ni di ffeindio cariad newydd, hi yw yr un, i'w enw yw Brenda, mae hi'n dipyn o bishyn, bonheddig a ffeind, mor slim a chrybyn, mae hi'n hermaphrodite ond mwy vagina na pidyn. Gan ni gyflwyno côr Bryn Gwran. Derbyn ein cariad, derbyn ein fywyd, derbyn bod y rhan o dynol rhyw. Paid a gadael i fywyd yn heibio, paid, please, paid, just paid a neidio. Just neidio! Paid a neidio oedd y geiriau. Sori, dwi wedi gadael yn sbectol adra.